Күн сирин күндүтүн барытын унаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын, алгыстаах санаабын бу үтүөкэннээх күн эһиэхэ ыытабын, ытыктабыллаах радионан истээччилэр, күөх экранын көрөөччүлэр, Дьокуускай куоракка олохтоох бириэмэ күнүс 2 час уонна буоларын курдук бу бириэмэттэн Саха национальнай көрдөрөр компания телевидениетигэр, радиотыгар тэтим час биэри уочараттаах таһаарыта. Бүгүн студияҕа саҥарабын Роман Алексеев, мин үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Николай Слепцов уонна Михаил Эверстэ. Буоларын курдук, бүгүҥҥү мин биэриим икки түһүмэҕинэн ыытыллыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэр кыыллар табыллар буоллаҕына кэлэр биир час устата биһиги биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ уонна кыыллар табыллар буоллаҕына кэпсэтиигэ кыттыһыҥ диэн эһигини биһирэмнээн ыҥырабын. Быһа эпииргэ биһиги биэрэ олоробут 32 00 66 уонна 32 11 66 диэн төлөпүөннэрбит үлэлииллэр. Режиссердэрбит эһиги ыйытыктаргытын ыларга бэлэмнэр. Сөп. Биэриибит бастакы түһүмэҕэр бигин биһиги Саха сирин талааннара диэн атыннык эттэххэ талаан тыйы кутии кадровый конкурс тула кэпсэтиэхпит. Балаҕан ыйын сүрбэһэтис күнүттэн алтынньы сүрбэ алтыс күнүгэр диэри Саха сирин талааннара республикатааҕы кадровый конкурска хайаапкалары тутуу саҕаланна. Конкурсу Саха Республикатын ыччат дьылытыгар уонна социальнай коммуникацияларга министиэристибэтэ инновационный менеджмент үрдүкү оскуолатын кытта тэрийэн ыыталлар. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу Саха сирин талааннара диэн кадровый конкурс тула кэпсэтиини ыыта студиябар киирэн кэллэ Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияларга министрэ Степан Аргадаев. Степан Анатольевич, үтүө күн. Үтүө күннэр, Роман. Онуттан Степан Анатольевич кэпсэтибитин саҕалыы хайнында билигин тэттик кыракый видеоны биэрэрбитин көҥүллээҥ. Бу Саха сирин талааннара диэн грант кадровый конкурс тула. Баҕалыст. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности. Уверенно шагай в будущее. Деди курдук араас сылларга Саха сирин талааннара эбэтэр уруккутунан аттаатахха министр диэн онньуунан кынат кэтинэн көппүт республикабыт араас эйгэтигэр билигин ситиһилээхтик үлэлии-хамныы сылдьар ыччаттары эһиги бу көрөн аастыгыт. Дьэ, Степан Анатольевич, кэпсибитэр киириэххэ онуттан былырыын баччаларга эмиэ бу курдук атах тэпсилэрин кэпсэппиппит Саха сирин талааннара диэн бу кадровый конкурс хаҕаламмыта. Билигин оттон сыл устата бу түһүмэхтэри ааһаннар билигин финалистар медиа үлэлии сүүрүк өтө дьыллар. Бу бу туһунан кэпсиэх кэттэн бу йылгы бу хайаапкалары ылыы тула киириэхпит. Махтал. Тыкылгасты кэпсиир буоллахха, тон икки тыһыынча хүббэ сыллаахха биһиги муус устарыйга бу таланты Якутии диэн кадровай улахан конкурспутун ыыппыппыт. Манна уопсайа 6 тыһыынча кэриҥэ киһи бэйэтин баҕа санаатын эти бу көстөн ааспытын курдук хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр туспа талааннаах, ол талааннарын бирибиэккэлии кытталларын туһунан биллэрбиттэрэ. Уонна Манкабы планатын түөт түһүмэхтэн туран билигин үрдээх тэтимнээхтик бара турар диэн. Маннаттан басатан туран уол ити этэн аһабытын курдук 6 тыһыынча тахха ыччат кыттыыны ылбыта. Онтон иккис түһүмэххэ була биһикиннэри уоссай өйдөрүгэр санааларыгар туох көрүүлээхтэрэ, истиилээхтэрэ улахан тестированиелары ыыппыппыт. Ол онно история да вопростара бааллар этэ, культура да өттүттэн суота уоссай билиигэ көрүүгэ диэҥҥэ. Онтон үһүс этап планнары уларыйан ол эбэтэр холобура хас биирдии киһи бэйэтин психологическай туругун, өйүн санаатын, туругун билэр гына психологическай тестирование, ону таһынан бэйэлэрин олох кылгас бириэмэ иһигэр видео роликтар оҥороннор бэйэлэрин туһунан билиһиннэрэн онно кинини холобура ол бу уһулунна эрэ диэн буолбатах уолунна биһиги хас тугун качестволарын сыанабыл оҥорон онно Хүддэ өлбөх маннатын талааннаах судьялар диэби курдук көрөннөр оценка биэбиттэр. Онно психологтар да бааллар этэ, араас хайысхалартан специалисттэр биллэр көстө профессионаллар бааллар этэ. Дьэ ол кэнниттэн биһи бу төрдүс түһүмэххэ 300 финалиһы таламмыт бүгүн күн бүгүҥҥэ эҥэдэр бу үөрэхтэрин ыытыл сылдьаллар. Банка плана бу лып талантен туох прорывной компетенцияларын арыйыга бір улахан образовательная школа болар. Манна бу үс ыччат бэйэлэрин талааннарын уонна командаларга арахсаннар сүбэттэн таха команда проектная команда диэн буоланнар билигин холобура бу манна үлэлии дьала диэн. Онуттан эмиэ туспа араарбыппыт ол курдук икки факультекка араарбыппыт. Бастакы факультет плана бу артистическай районнар хайдыларыгар диэн. Онтон иккис факультет була бу именно тыа сирин территориялара сайдыыларыгар диэн икки улахан факультетынан арахсанна билигин бэйэ-бэйэлэрин кытта ол быар үөрэнэллэр, ол быа була күөн көрсөллөр диэн. Бу проекторы буллаана предварительнай көрүү-истии бу балаҕан ыйар буолбута. Уоннаттан биһи маны түмүктүөхтээхпит ахсынньы ыйга. Ахсынньы ыйга кинилэр Республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев правительство иннитигэр бу проекторын көмүскүөхтээхтэр. Бу проектор була уратылара диэн буолаллар диэн холобура бу кинилэр аҕыс ый устата оҥорон таһаарбыт, чочуйан таһаарбыт проектора олоххо киирэллэригэр үрдэ улахан хардыылар буолуохтара диэн. Бу проектары холобура ханнык бара хайысха холобура культура түтүөр буоллун, холобура спорт да түтэ буоллун, тыа хаһаайыстыбатын да түтэ буоллун, Арктика сайдыытын боппуруостара буоллун, Онно холобура сөптөөх проектар диэн буоллаҕына холобура правительство олоххо киллэриигэ күүстээх үлэни ыытыа диэн. Уонна маны таһынан була бу 300 ыччаттартан холобура билигин манна биһиги конкурспут кадровай буоларын быһыытынан манна улахан департамент по кадровым вопросам манна күүскэ үлэлэһэллэр. Холобура көрөн-истэн холобура буол аҥардас суол тойон буолуохтаах эрэ диэн буолбакка бу доруобуйа харыстабылыгар сүрдээх үчүгэй специалист сылдьар эбит диэн культура өттүтүгэр сүрдээх үчүгэй киһи сылдьар предпринимательство үчүгэй урбаанньыт диэн холобура иннэ бараларыгар оценка биэрэллэр. Ол оценка түмүгүнэн буланна холобура кадровый резерв республики кириэхтэр онон ону таһынан буланна биһиги министерствебит иһинэн эмиэ ыччат кадровай резервэтэ бар. Ол онно киириэхтэрэ уонна уон бастыҥ ахсаан иһэр киирбит ыччат туохха сертификат ылан дальше бэйэлэрин өйдөрүн-санааларын, компетенцияларын сайыннаралларыгар улахан суумалаах сертификаттар ылыахтара. Бу сертификатынан кинилэр бэйэлэрин баҕарбыт үөрэхтэригэр төлөөн киирэннэр дальше үөрэниэхтэрэ хайдыахтара. Били ылалларгар хайдалларгар. Оччотугар кыйылаах хас даҕаны булар, биир киһи булбат булла да? Онтон туох диэн була була билигин бу 300 киһи уже кыйылах. Бу кинилэр уже финалисттар. Билигин кинилэр бу лып тылын школаҕа холобура боросуойда тахана эмиэ билиин ылаллар була. Проект оҥороллор, проегы хайда оҥорорго үөрэнэллэр. Холобура араас ситуационный моменнарга түһэллэр була холобура критическэй туохтан балаһыанньаттан хайдах тахсарга эбэтэр була холобура креативно холобура түгэнник уонна качестволаахтык токуйдуурга үөрэтэллэр. Ону таһынан була психологическай тренинг бөҕөтө бар холобура на устойчивость холобура бу киһи качествота ити ити түтүө бартыгар үөрэнэ дьалар. Бу кинилэргэ буларна босхо холобура бу бэйэлэрин таһымнарын үрдэтэллэригэр үрдэ улахан бэлэм школа болар. Дьэ ол кэнниттэн була дьэ бу уон бастыҥ киһини дьэ бу дьиннээх бу кадр буолар үөрэнэр хайыы дьоммут дьиэбиппитин дьэ эбии үп көрөн улахан холобура соҕуруу Москва курдук улахан куораттарга Сколково буоллун, холобура ТМГУ буоллун, бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн көрөннөр онно үөрэнэргэ кыах биэриэхпит. Ити видео истэн астыбыт талаан хас биирдии киһиэхэ баар талааны хайыннарыахха диэн. Оннук. Иннээн холобура хайдах көрүүлээххиний? Чахчы оннук буллаа диэт ыччакка. Онтон киһи төрүөҕүттэн талааннаах. Ханнык баара киһи талааннаах оттон мин биир Бросойда эттэххинэ ким эрэ ырыаһыт, ким эрэ спортсмен буолар, ким эрэ холобура үчүгэй сварщик, слесарь, ким эрэ үчүгэй оратор туох буолан хим биир киһиэхэ олоҕор уже ол барыта көрүллэн биллэн турар, ону була хайыннарыахха наада. Ол иһин була ол сылтан бу биһи конкурс биһи ыччаттарбыт республикабыт ыччаттарын талааннаахтар. Барытыгар холобура. Бүгүн холобура спорду тэҥнээн көрдөххүнэ урут урукку бириэмэлэргэ биһи тугу ханыыр этибит. Биһиэхэ тустуур баарын курдук этэ. Билин була биһи ыччаттар бу барытыгар бааллар. Бу харбааһын болу билити футболга биир ыччаппыт. Оҕунан ытыы буолла. Да, Россия сборная хиджара. Оҕунан ытыыга бу Артахинова отуртаҕата Паралимпиада бронзовай мэтээлинэн бу тустуукпут Ариан Түүтүрүн аан дойду призера буолла. Сардана Трофимова Россия биэс төгүллээх чемпионката. Ити курдук холобура кэпсээн бардаххына үрдэ элбэх. Холобура биһи ырыаһытта бу биһиги бу виртуоз хомустааччы буолунар, виртуоз бу скрипачтар бу буолунар холобура барыта талааннаах ыччат. Ол иһин булана холобура биһиги ити талааннарын күүскэ арыйыыга диэн холобура ити 2009 сыллаахха Егор Афанасьевич Борисов инициативатынан министр диэн дьыловой оонньууну өссө хаҥардан биэрэн более улахан республиканскай кадровай улахан конкурска кубулутаммыт бытаардыбыт диэн. Онон биһи ыччаттарбыт холобура бу Роман МБН эмиэ үрдээх талааннаах ыччаттар холобура хас биирдии киһи маннык буолбат. Именно бу талаантан тахханан холобура талааҥҥын хөпкө арыйаҥҥын бүгүн бэйэҥ хайысхааны үлэлии дьан хөбүлүүр үлэҕэр. Онтон буланна хөпкө арыйбатаххына холобура бырасыыдаттахына бу ыччатын бүк туһан ханнара мунан оннук симэлийэн хаалан хаалан деп. Ол ити бу таланты Якутия диэн мээнэ ааттамматаҕа именно киһи талаанын арыйан уол ону чочуйан үөрэтэн таһаарыыга бу конкурс бар диэн. Оччотугар ити анал специалистер бааллар диэтин холобура бу кэлбит оҕолору ордук хайа түгэр интэриэстээхтэрин, ордук хайа түгэр талааннаахтарын көрөн бэлиэтээн итеттин именно тойон эрэ булбут эрэ киһи диэн булбатах диэн ди. Оннук аха. Биһи улана бу конкурспыта булана хака херинere иһигэр бар специалисттарына мугурдамаккабыт үчүгэй спикердери холобура туохтаттан ыҥыра сылдьабыт атын хоҕуруу куораттаттан ыҥыраммыт манна үөрэттэрэбит оҕолорго киирэннэр үс түөрт күннээх улахан трениннэри ыыталлар уонна онно бэйэлэрин оценкаларын биэрэллэр холобура бу ыччат манныкка үчүгүйбүт манныкка ону таһынан булана биллибэтинэн көстүбэтинэн сылдьан эрэ психологтар үлэлии сылдьаллар олор булана бу киһини холобура качествотын бары түттэ барытыттан арыйыыга эмиэ үрдэл бөҕө оценканы оҥорор ону таһынан була ити кадровай үлэ вопростарыгар эмиэ иннэ иһигэр дьоннор баал онно кинилэр холобура билбэттэр ону сылдьан эрэнэ бартын үөрэтэ сылдьаллар оценка биэрэллэр Дебет, күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, билигин биһиги тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит, кэлэр билигин реклама кэнниттэн түһүмэххэ биһиги дьэ бу быйыл дьэ хаҕаламмыт сайаапкалары тутуу саха иһирин талааннара кадровай конкурс тула кэпсэтиэхпит. Ыраатама биһиги тибиги олу. Реклама кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыы санатабыт биһиги саха сирин талааннара бу атаннык эттэхэ талант Якутии кадровый конкурс тула кэпсэлэробут биһиэхэ министр Степан Анатольевич Саргыдаев бар дьэ бу балаҕан сүрбэһэтис күнүттэн алтынньы хүрбэ алтыс күнүгэр диэн быйыл тутуу хагаланна хайапкалары тутуу дьэ манна киириэххэ онтон биллэн турар төрөппүттэр эһигин тириһэргит буоллахатына бу Степан Анатольевичка ыйытыккытын эриэн кэлэн биэриэххитинэ 32 00 66 32 11 66 ити ааппытыгар тохтоон ыллыбыт те урут министр диэн этэ кэлин бу уларыйан саха иһин талааннара диэн буолла. Онтон бу туохха киирдэххэ кимнээх кытталлары, саастарынан хааччах бар дуу, туох хайдах түһүмэхтээхтэри уонна быһа холоон төһөлбөх киһини маннык быйыл айапка тутар былааннааххыт. Махтал. Тон харазы туохтан бу саастары хааччахтааһынтан хаҕалыым. Ол курдук биһи бу кадровай конкурспутугар Таланты Якутии уон аҕастарыттан төрдөн биэс саастарыдары кыттыахтара. Осы үс группа арахсан ол курдук бастакы группа уон аҕастарыттан хүббэккэ аһастарыдары диэн. Онтон иккис группа хүббэккилэриттэн ата хүбү үстэриттэн ньамыла була хүбү биэстэриттэн ото биэс саастарыдары уонна үһүс группа буллаанна ото биэстэриттэн бу түрдөн биэстэриэрдары группа арахсанна кисиэхтэр. Тон ити маарын эмиэ билетаан аһабытын курдук бу билигин балаҕан ыйын хүббэ хэттэ чыһылатыттан алтынчы хүббэ алта чыһылатыгардары биһиги бу бэйэтин талаанын арыйан баҕарар ыччаттары. Барыгытын бу конкурска кыттаргытыгар ыҥырабын. Манна булаана тети билигин реклама да көбүккү буолуо. Команда команда сахагов.ру диэҥҥэ киирэҥҥит эбэтэр булаана уопсайынан информацияны билиэххитин баара булахына Я талант диэн Инстаграм страницаҕа биһиги Министерство молодежи Инстаграм страницатыгар эбэтэр булаана бу биһиги официальный сайпытыгар мин мол официальный сайты киирэҥҥит иһи маны чопчу хайдах кыттыахтааххытын батын билсиэххитин сөп. Истээччибит кыттыһар, таһаарабыт, холбуубут. Үтүө күн. Дорооболорун. Дорообо. Покровскайтер Малас Скрябин. Аа, биллибит, истэбит. Министр Саргылаевка вопрос биэриэм этэ. Пожалуйста. Бу Кым хаһыат балаҕан ыйын күнүнээҕи нүөмэригэр Чурапчыттан төрүттээх 70 сааһын туолбут Николай Николаевич Петров диэн киһи журналистикаҕа туох государственный премия лауреата статья кини туһунан статья тахсыбыт. Онно бу Николай Николаевич эппит кадр боппуруоһа кыайтарбат диэбит. Кылгас болдьохтоох араас дьылабыай оонньуулар түмүктэринэн үрдүкү кэрдиискэ тахсан үлэтин кыайбатах үгүс диэбит. Оттон орто баайыылаах чиновниктар уларыйа туруулара былаас уопсай хаамыытыгар содуллаах буолара биллэр диэн олох уот харахха эппитэ. Эһи оонньууну дьэ ол оонньууга кыайан баран кадрдар туохтарыгар запасниктара киирэ аамбыт дьоннор оттон ыскамыайкалара кылгас чыаныбын мин. Оны диэн туох диигиний? Хөп, иһиттибит. Ити булин кэпсээппин арый кырата көйдөөн истибэтэххин быһылаах. Биһиги буллана бытыгыдьык ити деловой игра министр буллана урут 4-5 күн ыытыллар этэ. Ол онно буллана холобураччаттары команда арахсана кииселер этэ. Билим ула биһи бу ол кини базатыгар олоҕураммыт таланты Якутии буллана ити этэрбитин эппитин курдук аҕыс ый устатын быһа ыытыллар. Онно буллана кинилэр бастакы иккис үһүс түмэххэ булланна уопсай билиилэри көрүүлэригэр уонна уопсай психологическай туруктарыгар бэйэлэрин хайдах көрдөрүүлэригэр улахан тестированиелар тренингнери ааһаллар. Дьэ ол кэнниттэн була холобура 300 бастыҥ киһи буллаана дьэ лып тылын диэн улахан образовательная школаҕа киирэннэр үөрэнэллэр. Холобура теоретически уонна практически араас ситуацияларга киирэллэр эбит. Ону таһынан бу хүббэттэн тахха команда уола бэтэр уонну киһилээх команда арахсаннар холобура кинилэр бэйэлэрин ити эппиппин курдук артистка оройуоннар хайдыыларыгар уосанан тыа сирэ-уота хайдыытыгар онно бэйэлэрин көрүүлэринэн проектор оҥороллор. Ол проекторын булана кинилэр 2-3 эрэ күн иһигэр булбаккалар холобура бу хас да ый устатын тухары команда арахсан чочуйан, чопчуйан бу маннык буоллааны кырдьык хайдыы кэлиэҕэ диэннэр оҥороллор диэн. Уонна дьэ кинилэри буллаана бу үөрэтинэллэрин тухары буллаана улахан профессиональный специалистар эти психологическай да өттүнэн буоллун, араас эйгэлэр өттүлэрэ буоллун сылдьан эрэннэр барылара оценка биэрэллэр. Маны таһынан була холобура эти Россияттан бу хакабыт эрэ иһирин специалистер буолбакка хүрдэ билиилээх көрүүлээх дьоннору холобура спикердары бу Россия таһымыттан ыҥыраммыт эмиэ бу манна кэлэннэр кинилэр ыччаттары үөрэтэллэр диэн. Онон холобура бу кадровый конкурс пла урукку конкурстарбытыттан уратыта иннэ сытар. Онон буллаана холобура бу үөрэнэннэр биһиги почти бэлэм кадрдары таһарабыт. Онотон 300 киһи барыта ол кадровый резервка киирэр диэн буолбатах. Мантан булаана ол оценка оҥоһуллан кэккэ табаарыстар, ыччаттар манна холобура бу республика кадровый резервэтигэр уонна 10 уһулуччу холобура абсолютнай кыайыылаахтар буллаана дьэ республика кинилэри дальше хайыннаран улахан үөрэхтэргэ ыытарга холобура кыайыылаахтарга сертификат бириэхпит. Оччотугар ити Кыым хаһыакка таххыбыт ыстатыйа ити урукку министр 4-5 күннээх хонуктаах ону эппитэ буолуо да? Ол ону хыналаан эппиттэрэ буолуо. Бу билиҥҥи онньуу быйыл былаана үһүс төгүлүн ыытыллар. Бу хаҕаланар, бу билигин заявка хомуйуута буола турар. Билигин былаана бу иккис төгүлүн ыытыллыбыт конкурспут бу декабрь ыйга түмүктэниэхтээх. Онно билигин ити 300 ыччат бэйэлэрин истэрэ проекторын оҥороннор этэн аһабытын курдук балаҕан ыйга предварительно көмүскээһин буолбута. Онтон дьэ атырдьах ыйыгар кинилэр проекторын көмүскээннэр дьэ кыайыылаахтар быһаарыллыахтара. Оччотугар мэктиэлээн этиэххэ ити холобура үһүс төгүлүн ыытыллар эбит буоллаҕына бу Кэлин кыайбыт ити үөрэххэ халгы туттарсалларыгар бастаабыт бу дьэ дьон сэргэ туһунан кыратык эттэххинэ холобура. Кинилэр билигин чахчы үөрэнэллэригэр бу судаарыстыбаттан көмө ыланнар үөрэнэ сылдьаллар диэҥҥин. Онтон ити бу 2 тыһыынча сүрбэ сыллаахха ыыппыт конкурспутугар булаана кыайыылаахтар эмиэ улахан сертификаттары ылбыттара. Холобура, Солбришка, холобура, Тижданов диэн уолбут Солбришка үөрэнэ барарга сертификат ылан туран ылан турардаах. Маны таһынан хүббэт чаппы пылаана холобура Южная Корея баран үөрэнэргэ эмиэ сертификат ылбыттара. Ол гынан баран ити 2 тыһыынча хүббэ сылга ити ровно биһи конкурспут түмүктэммитин кэнниттэн да улахан пандемиянан хааччахтааһын буолан хаалан билигин ити кыайыылаах биоһаны чаппытыттан булаана бүгүн үөрэммитэ уонча кэрэҕо үөрэннэ дистанционно. Ону була биһи бута хааччахтар тохтуулларын кэтэһэбит уонна билин холобура кинилэртэ дополнительное соглашение баттааһымын холобура тэһин биир бу сөптөөх ылбыт сертификаттарын үөрэтэргэ бэлэм сылдьабыт диэн. Тон хим биир хаһан эмэтеттен пандемиябыт биһиттэн тохтууга, биһиттэн барыаҕа, онон булана холобура олох халканан барыаҕа, онон биһи талааннаах ыччаттарбытыгар кинилэр инники хайдыыларыгар улахан кыах биэриэхтээхпит биһи государство. Онно ол кыах биэрдэхпитинэ булата бэйэбит республикабыт, дойдубут сайдарыгар үрдэ улахан туһалаах дьон хэггэ буолуо диэн биһэннэр эрэнэбит. Мин хэрэйэбин билигин көрөөччүлэр истээлсэбитир маннык ыйытык үөскээп буолуохтаах. Дьэти Кореяҕа иҥ барын үүннэр буллахтарына, бу холобура аһаҕа илин талааннар диэн конкурстан кынат анньынан, ити курдук ударствоттан көмө ылан хоҕуру баран үөрдэр буоллахтарына, хоҕуру үлэли хаалай хуохтара да, республика төҥнү хуохтарын хөптө диэн бар. Холобура биһи кинилэри онно Корея ду эбэтэр ханнык да специалисттэр буола барарга биһи ыыппаппыт. Оттон холобура государство кинилэри үбүлээн кырдьы бу талааннаах ыччапы бу биһиэхэ туһа буолуо диэбит киһибитин ыытаммыт манна дойдутугар кэлэн дойдутун хайынарарыгар диэммит улахан договордаах ыытабыт. Онон хайдахтан да кинилэр хаалбаттар. Сөп, дьэ, истибиттэрэ буолуо. Бу хаастарынан араардыбыт ти. Унаҕастарыттан хүрбэккилэргэр, хүрбэ биэстэри, тотур биэстэригэр диэн бу холобура тоҕо маннык арахсарый уонна инник конкурстаргар туора уратылаах бырайыктаргар ин хайдах? Конечно, уратылаах тойо-хааттан 10 аҕыстарыттан хүббэкки хаастарыдыраттан ыччат хайдах буолар. Холобура үөрэххэ хаҥа киирэн бэйэтин саҥа көрдөнө сылдьар киһи буолар, учуутал буолабын дуу, быраас буолабын дуу диэн. Кинилэр бу 35-тэриттэн 45 саастарыдыры дьонтон өйдөрө ханаалары олох атын. Ол эм бии холобура ити группаларга араардыбыт. Холоро бу 35-тэриттэн 45-тэриттэн хайап дьонно бу дьин чахчы уже олохторун бэйэлэрин оҥостуммут дьоннору биһи кинилэри халқы кыах биэрэммит үллэтэргэ диэн. Онтон бу 10 аҕыстарыттан хүббэк килэргэлэр диэҥҥэ буланна кинилэр талааннарын арыйыы диэн. Холобура сөптөөх хуолга туруоран биэрии диэн. Холобура кинилэр бу мантан киирэннэр бастаан холобура олоҕу, холобура тыа сирин олоҕун, холобура маннык боростуой дэттэххинэ атыннык көрө истэ жүүп буоллахтарына, холобура бу манна киирэннэр проект хуруйан дьиннээхти практическай тугу хадачалары хуоттаан хайаан тон көрүөхтэрэ булла дии. Бу кыдьык бу мин анаммыт юрист буолуохтар маар буолта кыдьык бу мин юрист буоларга бу хөптөөх түк булааннамыппын туһуохту диэн. Ол инте холобура разницалара нэһдер. Онтон булана бу 35-тен түрден биэстерге уже бэйэлэрин олохторун оҥостуммут дьоннору өссө кыах биэрэн, өссө хайыннарарга биһи кыах биэрэбит диэн. Өссө хайыннаран холобура бэйэлэрин опыттарын атастааһыннарын холобура кини билин олоҕун күүскэ хайда турда. Билин бата цифровизация болдубут. Ону холобура бу манна үлэлии сылдьар үчүгэй хирургу ду эбэтэр үчүгэй холобура учууталы ду өссө хайдалларыгар оҕолорго өссө үчүгэй билиини биэрэллэригэр холобура ити улахан үөрэхтэргэ ыытарга биһи бэлэммит диэммит холобура оннук бэлэмниибит. Хөп, уонна маннык тиэнэйтик түмүккэ үлэлии хамны сылдьар маны тэрилтэ холобура мин бу бу компания үлэлии дьон кыттыахпын эптием. Ини хааччах хуох. Олох бир да хааччах хуох. Эн холобура бу самое главное 10 аҕыстан 45 сааскалары эпиэтир буоллаххына уоннаттан бу хака иһэригэр олорор ыччат буоллаххына эн холобура манна хайда бара кытта кыахтааххын. Эн холобура билигин хоҕуруу студенты да сылдьар буоллаххына билигин эн бу конкурска кыттар кыаҕын бар тойоху билигин оттон бары биллибит дистанционно тэйичиттэн олороммут биһи хайдах баара үөрэҕи ылабыт, хайдах баара үлэлиибит, хайдах баарар үөрэнэбит диэн. Онон билин хааччах суох диэтиххэ. Хөп уонна Анатольевич түмүккэ бу ыччат дьоҥҥо уонна төрөппүттэргэ баҕаһынан кылгастык. Олох кылгастык этэр буоллаххаттан биһиги республика биһиги бары өссө төгүл ыччаттарбытынан киэн туттарбыт туһунан этиэхпитин наада. Уонна бу конкурска кытыннаххытына эһи тугу даҕаны хүтөрүөххүт суоҕа. Наоборот, эбии билиини ылыаххыт уонна эбии сайдыыны ылыаххыт уонна хаама главнаттан туох диэн олоххо дьону эһэргэни кытта билсэн өссө элбэх билиилээх-көрүүлээх доҕоттордонуоххут диэн. Онон дьэ бу кылгас бириэмэ хаалла, баара оһо алтынньы үһү балта чыалатыр уже конкурска заявка хомуйууну түмүктүүбүт. Онон дьэ олох активно кыттаҥҥыт бэйэҕитин бэрэбиэркэлэнэн таарыйаттан активнай позициятын көрдөрөн диэн. Дебет, махтанабыт Степан Анатольевич, бүгүн кэлэн илэ бэйэҕинэн бу дьэ эһиги министерствоҕыт көҕүлээн ыытар конкурһун тула кэпсээбиккэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит Мин Мол итиэннэ Инстаграмын кириэҥин көрүөххүтүн, истиэххитин сөп сиһилии. Билигин биһиги тохтобулга барабыт. Үтүө тыллары тулаҕытыгар биһиги биэриибитин сэргээн көрөргүтүгэр махтанабыт. Тэтим чэһэгэр Роман Алексеев саҥарабын. Мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр Николай Слепцов уонна Михаил Эверестов режиссердар. Биэриибит иккис түһүмээр үктэннибит. Олохтоох бириэмэ 2 чаас 30 мүнүүтэ. Иккис түһүмэххэ биһиги кэпсэтэр тиэмэбит бу курдук буолуоҕа. Дьэ хуруммутум ону ааҕан тиэрдэбин. Ааспыт өрөбүллэргэ «Неравнодушный гражданин» диэн Уһук Илиннээҕи бириэмийэ бырайыактарын көмүскээһин уонна кыайыылаахтары наҕараадалааһын буолан ааста. Социальнай хайысхалаах коммерческай уһуох тэрилтэлэрэ өйүүргэ Саха Республикатын кэлим ресурснай киинин пресс-сулууспата иһитиннэрбитинэн алта номинациянан финалга 37 киһи тахсыбыта. Култуура диэн номинацияҕа Ньурба улууһун Чампадатыттан төрүттээх Дьокуускай олохтооҕо айар кут уопсастыбаннай медиа бөлөх төрүттээччитэ Егор Иванов кыайыылааҕынан таҕыста. Ото бу «Неравнодушный гражданин» диэн бириэмийэ Приморскай кыраай территориятыгар 2015 сыллаахтан социальнай өттүнэн суолталаах көҕүлээһиннэри өйүүр уонна тарҕатар ыһылаах олохтоммута. Быйыл Российскай Федерация Президенин граннарын фондатын уонна Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка стратегическай көҕүлээһиннэр агентствотын бэрэстэбиитэлистибэтин өйөбүлүнэн «Неравнодушный гражданин» диэн уопсастыбаннай бириэмийэ Саха сиригэр аан маҥнайгытын ыытылынна. Дьэ бу ыытыллыбыт куонкурус «Култуура» диэн номинация кыайыылааҕа Егор Иванов бүгүн мин студиям ыалдьыта. Егор Валерьевич, үтүө күн. Үтүө күннэн. Егор диэхпин сөп. Диэн баалар. Дьэ, бу эттибит Ньурба улууһун Чаппандатыттан төрүттээх диэн. Дьэ бэйэн тускунан мин кэпсээн билиһиннэр. 1996 сыл сэтинньи ыйыгар Чаппанда нэһилиэгэр Ньурба улууһун Чаппанда нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Холобура, миигин Егор диэн ааттаабыттара бу Егор Прокопьевич Алексеев эһэм аатынан ааттаабыттар. Бу санаатахпына олус долгутуулаах уонна олус холобура бу маннык бу эһэм аатын түһэн биэрбэтэх киһи курдук диэн сананабын. Ийэм аҕам Раиса уонна Валерий Ивановтар бу тоҕо култуура эйгэтигэр диэн буола-буола неравнодушный гражданин буолбут диэтэххэ ийэм аҕаматтан культураҕа олуччу сыһыаннаах дьоннор. Мин кыра оҕордохпиттэн аҕам баянынан, гитаранан олус үчүгэйдик оонньуур, ону таһынан ыллыыр, туойар. Ийэм мин кыра эрдэхпинэ саамай бөрөх хатанан хаалбыт диэн түгэним. Кини бэйэтэ хореограф үөрэхтээх, билигин Чаппанда дьоҕур культуратын киинин дириэктэрэ. Үҥкүүлээн, мин икки эдьиийдэрбинээн үҥкүүлээн саататалларын харахпар бу көстөр көрөбүн. Чэти курдук холобура Чаппанда оскуолатын сиилээтик үөрэнэн бүтэрбитим. Оҕо сааспын кырдык ахтан ааһар буоллахпына, мин бу Чаппанда нэһилиэгиттэн Ньурба улууһу Ньурба куоракка элбэхтэ тэскилээбитим бу бэһис класстан 11 класска Мин онно махтаныах тустаахпын учууталбар Маргарита Никитична Скрябина сир симэхтэрэ образцовой оҕо ансаамбылын салайааччытыгар. Бу ансаамбылга утумнаахтык дьарыктаммытым алта сылы быһа. Отто куорат оҕолорун курдук күнэ даҕаны нэдиэлэ үстэ түттэ да сылдьыбатарбын оттон туһанна бириэмэ тиийэр этим. Олор этэ 105 километр разницалаах буолабыт да. Ити курдук тоҕо сааспынаҕандахпына. Оччотугар ол иннигэр үҥкүлээбиттэрэ эйиэхэ эмиэ олоххор туора. Холобура ити ийэм аҕам үҥкүүлэрэ уонна куруук общественный обществоҕа нэһилиэк олоҕор дьаһагар кинилэр кыттыыларын көрөр истэ сылдьар буоллаҕым дьэ. Уонна кирэддэхпиттэн үлэҕэ, үөрэххэ барытыгар оттон бэйэлэрин кытта илдьэ сырдыннаран, үөрэтэн, такайан. Уонна ол дэлэҕэ ол Ньурбаҕа ыытыахтара да батта. Олора ыраах оҕо диэтэххэ. Олаҕана сырыы да транспордаҕана автобус да мөлтүһэр оҕос этэ. Суол да мөлтөҕө бол. Суол да мөлтүһэр оҕото. Онто холобура ити оскуолабын бүтэрэн мин билигин туохтараахтыам. Холобура тоҕо ити культураҕа хайдастыппын да. Ити культура хайдах. Ити студенттыыр кэмнэрбэр миэхэ эмиэ бастыҥ учууталларбынан билиниэм уонна билинэбин уонна ааҕабын бу бастакы курстан Эрэл народнай үҥкүү ансаамбылыгар Сима Петровна Толстякова салайар ансаамбылыгар сылдьыбытым. Эмиэ элбэх гастроллар, тэрээһиннэр бөҕөтө, көрсүһүүлэр. Сима Петровна курдук, Толстякова курдук улахан школаны ааспытым диэхпин сөп. Школа диибин. Тоҕо диэтэххинэ, кини үҥкүү эрэйгэтин үөрэппэт, кини уопсай туттуу-хаптыы, сиэр-майгы, олох-дьаһах холобура кэпсэтэн ипсэтэн барт үөрэтэ сылдьар буоллаҕа дии. Тон устудьуон сылларбар эмиэ бу эмиэ республикаҕа киэҥник биллэр кыталык үҥкүү народнай ансамблыгар баһылай кыталыкка эмиэ дьарыктаммытым. Эмиэ туспа оскуола. Бу коллективтар туһунан мин элбэҕи кэпсиэхпин сөп дьиҥинэ. Уонна үһүс үс ансамблга һыртаҕым дебатта. Олор үһүс ансамблым булан бу баллин күнү эмиэ бу Саха сиригэр маҥнайгы төрүттээччи, үөрэтээччи, уйааччы Сивцев Михаил Захарович салайар мозаика үҥкүү ансамблыгар. Холобура дьарыктаммытым. Уонна оттон эбиитин эттэххэ холобура бу мин кэргэним Сахайна Васильевна аҕата аҕа кындым буолла. Баһылай Степанович Спорников диэн бу кэнчээри оҕо ырыа үҥкүү ансамблын халайааччыта. Онон холобур бу учууталлардаах буоламмын бу эйгэҕэ олохтоохтук уонна чиҥник үктэммитим диэхпин сөп. Дьэ оҕор дэххиттэн хас да өттүттэн чахчы арыылаан кэлбит эбит бу хааскар дии. Дьэ онтон бу ааттаатыбыт бу неравнодушный гражданин диэн. Бу маны мин тылбаастаан көрө сатаатым, сорумун көрдүм онон дьэ арааһа бэйэтэ аатынан бардын диэн мин бу биирэ олоробун онон баһаалысталы гынын. Бу буоллаҕына хаһан кыттарга хананнын онно бу уопсайынан конкурс туһунан кэпсээр. Билэр этиҥ дуо эбэтэр быйыл быһаҕар иһиттин? Бу конкурс туһунан мин олох төрүкү билбэт этим. Биһиги айар кут түмсүүтүн бу учууталларбын кинилэр үлэлэрин хамнастарын кинилэр бу учуутал уопсайынан эдэр эдэр киһиэхэ киниэхэ улахан олус улахан суолталаах этэ батта холобур дии саныыбын ол иһин бу кинилэр үлэлэрин үйэтитээри уонна кинилэр үлэлэрин сырдатаары айар кут медиа бөлөҕүн түмсүү 2019 сыллаахха саҕалаабытым. Мун студенты сылдьан сылларым кэнниттэн өссө маннык киэттэххэ үбэйим үөрэхпинэн бу математика уонна информатика учууталын быһыытынан үлэбин бу Саха национальнай гимназиятыгар Дьокуускай куорат национальнай гимназиятыгар була. Николай Константинович Чиряев диэн оскуолатыгар салтатыгар киирэн үлэлээбитим. Онно бу Иван Петрович Алексеев диэн фотограф үлэлиирин көрөммүн, киниттэн элбэххэ үөрэнэн, кини бу Саха театрын артыыстарын портреттарын түһэрэ дьарыттан көрөммүн, онтон саҕаланан бу бэйэм эссе туспа тэрилтэ арынан үлэлии хамсаһы дьаммылаа дебатта. Эле айар кут түмсүү үлэтэ 2019 сыллаахтан далааһына онтон үлэтэ хамнаһа саҕаламмыта. Ити айар кут туһунан биһиги кэлэр түһүмэх кэпсиэхпит. Онтон бу ити конкурспут тула үчүгэй кэпсээтэххинэ. Конкурс туһунан эттэхпинэ биһиэхэ айар кут түмсүүгэ эмиэ биир бастыҥ чилиэммит Виктор Борисович Борисов диэн бэйэтэ краевед, историк, моя история исторический парк үлэһитэ. Аты миэхэ эппэккэ эрэ буоллаҕа дебатта заявканы ыытан кэспит этэ. Эх, тоҕо. Ону бу август ыйга эн финалга аастыҥ уонна бу иккис чыһылаҕа кэлэҥҥин финалга кэлэҥҥин бэйэҥ үлэҕин хамнаскын кэпсиэххин наада диэн эпиттэрэр бабат диэн соһуйа түстүм уонна тугум тибиктерим заявка ыыппыт эбит. Очотору хайаапканы ыытаннар кинилэр кэлбит үлэлэри көрөннөр, сүүмэрдээннэр финалга ыытар буоллахтар. Оннук гыналлар. Онон эн билбэккэ сылдьаҥҥын финалга аһаабыт эбит. Оннук. Дьэ диэҥ кэпсээтин. Онтон это бу бириэмийэ оттон холобура ыыталлара олус наадалаах уонна олус туһалаах наадалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ олус элбэх бу неравнодушный гражданин диэххэ батта. Дьон бааллар бааллар эбит даҕаны батта итиннэ көрөммүн иһиттим уонна сөхтүм махтайдым даҕаны элбэх да киһи бэйэтин сыратын сылбатын анаан бу дьон туһугар диэн үлэлии хамсыы сылдьаллара киһи сүрэҕин долгутар. Ол итин Инне оны то культура диэн номинация таһынан өссө элбэх номинациялар бааллар. Диджей кэргэн оҕо диэн бар. Алта номинация бар этэ. Анны би Арааһынай таһыннаах дьонтон бу республика араас муннуктарыттан кэлэн кытыннылар. Онно билэр көстөр билэр көрөр киһигин көрүстүн да ол. Оттон бу дьаммын мин үөрэ уонна соһуйа билистим бу Антон. Бу ыраатта дьуонтан тахса сыл бу Дьокуускай куорат оттон кини ыраас буоларын туһугар үлэлии хамсыы сылдьар Антон Васильев. Антон Васильевы кытта билсэммин наһаа үөрдүм уонна бу Мария Кобелянованы кытта Сунтаар Тускулаана Тускулаананы кытта билсэммин холор итинник курдук олора телевизоринэн араас социальный сетьтеринэн көрөр дьоммун билсэммин эссе Иле көрөн илии тутуһан илии тутуһан уонна бэйэбит даҕаны сүлэлэһиэх буоллахпыт. Сөп, ботон ити харыскалары бибин ол харыскалары көрдөрүөххэ бу биһиэхэ тутан кэлбиккин ди. Бу ола битер маны маны билиһиннэрдэҕин диэн. Мин бу кэбин ити үс сыллаах үлэ түмүгүн диэн биликэтчиктеринэн үллэрэн мин сылларынан үллэрэн саамай туһааннаах диэбиттэрбин киллэрэммин кэпсээбитим. Олор бу үс сыл иһигэр хүддээх элбэх үлэлэр ыытылыннылар диэххэ сөп. Ол курдук 2019 сылтан бу Айаркут журнала уонна кини туспа сайтта арыллан үлэлээбитэ. Онтон салгыы кэпсиир буллаххана холор итинник биир-биир хас биирдии проекторынан ырытан кэпсээбиппит. Ол көрөөчлөрбүтэ көрдө турабыт. Аха ити Айар Кут журнала сылга түөттэ тахсар. Бу ол кэнниттэн биһиги бу Алаас тула диэн бу бастакы уонна иккис нүөмэргэ киирбит геройдарбытынан бу тэрээһин саха сыыркатыгар тэрээһини ыыппыппыт. Сергей Васильевич Расторгуев режиссердаах, уонна били бары кыттыбыт 380-тан тахха киһи кыттыылаах араас республика араас муннуктарыттан народный коллективтар, ырыаһыттар, маастардар кэлэннэр кыттыыны ылбыттара. Уонна тон хаамай холобура киэн туттубут диэн этиэххэ наада холобура манна Ньурба улууһун курдуктан сиртэн кэлэннэр Ксенофон Уткин суруйбун хаалларбыт кымыс иһитин сиэрин туомун итиннэ көрдөрбүппүт буолар. Уонна том холоре баар эпитим курдук бу учууталларбын бу эйгэҕэ культура эйгэтигэр үлэлии хамсыы утумнаахтык дьарыктана дьоммун сырдатар үлэбититинэн саҕаланнаҕа дии. Бу сайыныгар биһиги Ньурба улууһугар 62 киһи буоламмыт бу чуолаан Кэнчээри оҕо народнай ансаамбыла уонна бу мозаика ансаамбыл 16 журналист буоламмыт уопсайа 62 киһи буоламмыт бу Ньурба ыһыаҕын сырдатан медиа кинигэ оҥорон бу Сахабыт сирин брендин киэҥник көрдөрөөрү баран кэлбиппит. Дебет салгыы билигин реклама кэнниттэн биһиги кэпсэтиэхпит. Олус интэриэһинэй, онон күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит кыттыһаарыҥ, эрийээриҥ, ханаҕытын үллэстээриҥ. Билигин тохтобулга биһиги барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, тохтобул кэнниттэн эпиирбитин салгыы ыытабыт. Билигин биһиги бу Ханатари Пуллахпын айыр кутуусусуна медиа бөлөх төрүттээччитэ Егор Иванову кытта кэпсэтэ олоробут. Кини бу неравнодушный гражданин диэн уһук илиннээҕи бириэмийэ культура диэн номинациятыгар кыайыылаах таҕыста уонна дьэ бу үлэтин-хамнаһын уопсастыбаннай медиа бөлөҕүн тулуна кэпсии олорор. Хөп, Дьөгүөрдэ бу туох киириэххэ? Бу кэлиҥҥи үлэлэргитин ити реклама барыахыбытына кэпсии ипсии олорбутун. Онуттан бу биир кэлин улахан эһиги ылсан ханалын ылсаҥыт үлэлии сылдьар Өксөкүлээх түһүлгэтэ диэн баар. Динне кэпсээр. Дьэ бу Өксөкүлээх эйгэтэ туристический комплекс диэн Таатта улууһун Амма нэһилиэгэр Чычымах нэһилиэгэ диэн аатырар сиргэ унньуллалаах сиригэр тутулла турар. Бу бырайыак ааптарынан Баһылай Николаевич Атлааһап бу биһиги Сахабыт сирин туризмын аҕата киниэхэ 15 сылга аренда биэрэннэр сирин, сирин арендаҕа биэрэннэр ити үлэтэ хамнаһа Байар кут түмсүү тула саҕаламмыта. Бу Өксөкүлээх эйгэтэ туристический комплекс эһиил 2022 сыл сайыныгар Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылын көрсө арыллыахтаах. Ол тула холобура былырыыҥҥыттан чуолаан быйылгытын ахтыам. Бу саҥа дьыл кэнниттэн Лора Роман эмиэ биһигини кытта благотворительный концерттарга кыттыбыс кыттыспытын. Ол курдук Майа нэһилиэгэр Дмитрий Федорович Ходулап театра маҥнай арыллыытыгар. Улахан ити концерди оҥорон оҥорбуппут. Итиннэ элбэх эмиэ коллективтар, араас талааннаах дьоннор кыттыбыттара. Онтон бу март ыйга Таатта улууһун Амма нэһилиэгэ 100 сылын көрсө диэн уонна бу Өксөкүлээх эйгэтин туристическай комплекс сыанатын тутуутугар диэммит үлэтин хамнаһын итиннэ ыыппыппыт. Мин махтаныах тустаахпын холобура бу Таатта улууһун дьонугар-сэргэтигэр чуолаан бу Амма нэһилиэгин аҕа баһылыгар Степан Степанович Суровка уонна кини бииргэ үлэлиир доҕотторугар, дьонугар-сэргэтигэр кинилэр бар буоланнар бу улахан тутуулар, проекттар олоххо киирэн эрэллэр. Кинилэр нэһилиэгинэн туох баар күүстэрин түмэннэр, бу арааһынай тэрээһиннэргэ кэлэннэр кыттыһаннар элбэх үлэ бу сайыны быһа ыытылынна бу кыһыҥҥыттан. Ол курдук бу сайыны быһа бу Баһылай Николаевич Атлааһаптыын бу биһиги бэйэбит буоламмыт холобура өрүс үрдүгэр турар Амма хайатын хайата көстөр Поющ чайгара ырыа хайа диэн ааттаан улахан сыана тутулунна. Бу манна тула араас уруһуйдардаах, эмиэ мурал уруһуйдардаах, холобура биһиги айар кут түмсүүбүт эмиэ биир бастыҥ чилиэнэ Александр Васильевич Григорьев Салтааны уруһуйдара уруһуйдарынан кэргийбитэ. Онно күрүөлэнэн хаһалынан оттон тутуу баҕата ыытылынна. Ити көрө турар картабыт барыта бар. Быйыл күһүн буоллаҕына бу эссе үөрүөхпүн баҕарабын олус үөрүүлээх сонун холобура Вячеслав Иванович Кулачиков уонна бу Луиза Луиза Кулачикова диэн дьиэ кэргэттэр бу былырыын президентскэй грант ыланнар Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларынан 11 скульптураны оҥорон туттардылар. Олор барыта ити унньуулалаах сиригэр киирэн тураллар. Бу унньуулалаах сирэ диэн олус кэрэ кэрэ дойду холобура. Бу манна урут-уруккуттан эмиэ түөлбэлээн олорор бэйэтэ Кыыс Амма диэн турбазалаах Даниил Егорович Афанасьев убайбын холобура ахтыахпын баҕарабын. Кини баар буолан эмиэ бу пилораматын үлэлэтэн, үлэ бөҕөтүн таһааран, хамсааһын бөҕөтө баран, дьону көрсөн, холобура уонна бу Таатта улууһа дьоно олус сэргээх тохтуура түстүлэр ырыалара, тойуктара, хоһоонноро бу убайдарын Өксөкүлээх Өлөксөй удьуордара олох баар эбит. Кинилэр тыыннара баар эбит диэххэ наада. Ону була. Дебет уонна тоти эһиил сүрбэкки сылга диэтин ди. Сүүрбэкки сылга бу үөрүүлээх арыллыыта буолуоҕа. Бу маннаттан отто бу радионан, телевидениенэн көстөн турдахха холобура биир кыраһын биир күчүмэҕэйдэр кыһалҕалар бааллар. Ол курдук холобура биһиги быйыл уот киирэрин олус кэтэспиппит. Холобура биһиги аҥардас бэйэбит эрэ кыахпытынан ити уот тардыллыбата, тардыллыбат. Суммата даҕаны балайдан элбэх тахсыбыта. Илиһин бу республика бюджеттэн ну хайдах ту үбүлээн холобура киирэр диэн баар этэ гынан быйыл успейда киирбэтэ. Оттон эһиил хаас киллэрдэллэр диэн ханнык диэн. Оччоҕуна Өксөкүлээх Өлөксөй уонна республика автономията 100 сылын көрсө өрөгөйдөөхтүк биһиги ити комплекс арыйыахпыт. Бу илин илин эҥэр диэй булахпыт да илин эҥэр улуустарга биир бастыҥ даже аан дойдуга Россияда таһымыгар сирдэрбэт туркомплекс арыллыа дии саныыбын. Дьэ тутун туһанаах дьоннор көрөн болҕомто алыахтара диэн эриниэххэ. Мин мин бүгүн буоллаҕына холобура бу айар кут түмсүү үс сүрүн бырайыагын оҥоһулла сылдьар үс сүрүн бырайыагын ахтыахпын баҕарабын. Бу ол курдук бу өксөкүлээх эйгэтин кылгастык итинник курдук эттим. Уонна бу иккис сылбытын үлэлии-хамсыы сылдьар биһиги түмсүүбүт эмиэ бу саха классическай музыкатын антологията диэн эмиэ бу 2022 сылга сүрэхтээри сылдьабыт. Бу манна ааптарынан Николай Павлович Петров диэн саха оркестрын сүрүн дирижера. Кини үлэлээбит ботут сыл быһа муспут оркестровкалара, муспут үлэлэрэ-хамнастара хэттөһүүстэн тахса оркестровка олоро мунньуллан сытар бу саха оркестрыгар. Уонна кинилэр үлэлэрин сырдатаары уонна кинилэр эрэ буолуо да холобура олус наадалаах бырайыак дии саныыбыт маннык үлэтэ-хамнаһа хайдаҕый диэн буоллахха холобура саха оркестр диэн сайта былырыын уже оҥоһуллубута. Ол үлэҕэ 2 сылы быһа кинилэр араас концерттэрин уонна бу записьтарын устуу саҕаламмыта уонна бу оркестровка цифровката ону таһынан буоллаҕына бу саха Бу үҥкүү Сергей Афанасьевич Зверев аатынан үҥкүү театра бу театр эстрады диир буолахпыт да. Европа дьиэтигэр көһөн тиийиэҕиттэн бу айар кут түмсүү эмиэ бары хомулламмыт, түмсэммит. Именно бу саха оркестрыгар студия звукозаписи диэни оҥорбуппут. Ол оҥоруубутуттан саҕалаан бу хоровой фестиваль даһаны ити музыкалар, оркестровкалар барыта интэн уһуллан тахсыбыттара. Уонна аны харылыатта күн бүгүнүгэр дылы итиннэ үчүгэй баайдык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Биһиги ый аайы итиннэ араас записьтары оҥортуубут, фольклордары да буоллун, холобура улуустарынан араас таһымнаах үлэлэри бу байга сыһыаннаах үлэлэри мунньа сылдьабыт. Оннуттан кэлэр сылга бу үлэлэр барыта бу сайтка киирэннэр хас биирдии холобура музыкальная школа буоллун наадалаах наадалаах айымньытын кини арыйа баттаата даҕаны ол онно туох баар оркестровката, клавира, ноталара, ону таһынан видеолара, ылламмыт ырыалара барыта итиннэ баар буолуоҕа. Оччотугар буоллаҕына киниэхэ бэлэм уже даже хорох-хорохторго хоровой партитуралара да диэн баар буолуохтара. Биһиэхэ түлпүөн кэллэ дииллэр. Истэбит, алло. Алло. Үтүө. Үтүө күннэн. Дьэ, Роман. Бэттээхэй өйдөөх анаалаах оло паачатык кэпсиир сахалыы өйүнэн санаатынан сылдьар. Дьөгүөрү бииргэ таххыбыккынан эҕэрдэлиибин. Уонна Матыайгын ыһыктыбакка тэтимнээхтик инники дьиэ чиҥник хардыылаан иһэргэр баҕарабын. Ити айар код үс проегын ыытыахпы эттин. Диэн элбэххэ үчүгэйдик эттинэ. Ити учууталларга, төрөппүттэргэ уонна билиҥҥи үйэ салалтатын. Учууталым сыаналыыр, төрөппүтүн чиэстиир уонна тыа дьонун олоҕун көрөр киһи суола иннитигэр аһаҕастык барар дииллэр. Сөбүлэһэбит. Ити аһаҕа тугар баар. Дьэ боппуруоспар тиийэбит. Ийэн аҕаҥ культура үлэһиттэрэ, сэбиэскэй кэм дьонноробут биһиги. Онно мин истэн аһарбытым урукку кэмҥэ. Былаас улаханнык дьайбыта ду хайдах да. Үҥкүү, ырыа-тойук инниги барбыта. Дьэ да, билигин олоҥхобут өрө барда дии. Дьэ сэбиэскэй кэмҥэ олоҥхо сайдыбыт этэ буоллар, биһи олохпут тусуо этэ дуо диэн. Туох дьаһанныгын дьөгүөр, махтал. Хөп. Ата мин бу махтал итепиккер олус долгуйдум. Мин Ньурба улууһугар төрөөбүтүм. Ньурба төрүт дойдум урут-уруккуттан кини бэйэтин олоҥхотунан, фольклорунан, ыһыаҕынан, оһуохайынан биллэр. Ол иһин буоллаҕына, урут даҕаны, билигин даҕаны биһиги оһуохайбыт, олоҥхобут суоҕа диэн этэр кыаҕым суох. Холобура, мин харахпар көстүбэтэҕэ диэхпин сөп. Мин ол үчүгэй бай, холобура, ыһыахпын урукку ыһыахтарбын санаатахпына, ити Ньурба ыһыаҕар киирдэхпинэ, хас даҕаны түөлбэлээн оһуохайдыы сылдьалларыгар киирдэххинэ, хайдара атын баа дьикти баҕайы тыас, дорҕоон иһиллэр уонна атын баайы сылдьаҕын. Оттон билигин даҕаны ол таһымнарын тута сылдьаллар. Атын даҕаны республика араас муннуктара эмиэ даҕаны оннуктар буолу дии саныыбын. Оттон мин көрөбүнэн туох баар аты кырдьык энэн эппитин курдук ити бу сэбиэскэй былаас суох буолбутун кэннэ да сүрдээҕин үчүгэйдик өйүүр буоллулар. Бу бэйэбит туспа республикалаах буолан да өйүүр уонна даже биһиэхэ билигин Олоҥхо театра араас ну, театрдар баар буоллулар уонна итиннэ үчүгэйдик чиҥник үөрэтэр уонна билиһиннэрэр аудио-видео материаллар да таҕыстылар. Онон иннибит иннибитигэр диибин бардыгар. Хөп, бу икки тыһыынча маннык былаан диэн бу схеманы көрөн турабын. Айар кут диэн арт-парк арыйыахпытын баҕарабыт диэн ханаалаах эбиккит. Дьэ маны кылгастык бу бириэмэ аҕыйах хаалла. Ата бу айар куттаах дьон түмүстэхпитинэ уонна бары иллээх-эйэлээх уонна сомоҕолуулаах буллахпытына тугу баҕара кыайар, тугу баҕара оҥорор уонна дьоммутугар, норуоппутугар тугар үтүөнү хаалларыах тустаахпыт дии саныыбын. Оччотугар буоллаҕына биһиги бу ата сирин уотун уже көрөн билэн бу Дьокуускай куорат главнай архитектуратын кытта кэпсэтэн дьигинэн син хамсааһына баран турар. Уонна ити сири хайдах эрэ эмиэ ити тааттааҕы курдук аренданаан дуу хайдах дуу ылларбыт итиннэ биһиги саха култууратын ис баайын, ис дьиҥин көрдөрөр объектарынан тутан уонна бэйэлэрин үлэлэригэр таһыччы таһымнаахтык киир былаамньыбыт толору баһалаабыт дьон үлэлээтэхтэрэ хамсаатахтарына бу эйгэ олус сайдыыта диибин айар кут таах дьон. Дебет Егор Валерьевич, бүгүн биһи биэрибитигэр ыалдьыттабыкар махтал, алгыс курдук кутуллан киирэр саҥа нэҥэн бүгүн истээччибитин хылаанньыппыты болу диһаныыбын оннотон бу чахчы көстөр саҥаҕыттан иҥэҕиттэн эн ис сүрэххиттэн ылсаҥҥын дьэ бу бырайыактаргын олоххо киллэрэ сылдьарыҥ онон эйигин үтүө эрэ дьоннор тулалаатыннар оннотон бу туруоруммут сыал-сорук барыта санаа хоту олоххо киирдин оннотон ити эһиил дьэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй түһүлгэтэ туристическай бу былааннаммыт былаан хоту киирдин, уот киирдин, барыта баар буоллун диэн баҕарабын. Онуттан инникитин итиилэри үлэлэһиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит болҕойон истибиктэр махтанабыт. Тэтим чааһыгар бүгүн Роман Алексеев үлэлээтим. Режиссердар Николай Слепцов, Михаил Эверестов аныгы кэлэр сэрэдэҕэ бу чааска эмиэ көрсүөхпүт истиһиэхпит диибин. Чөл чэгиэн сылдьыҥ, ытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө олох үһүгэр буолун.